Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Enggen gollot hotá iín no zaribo, añí yían loi beci báfi di. Añára ekkunuttú ezzon ezzone dhilla dhilla hotá hoi, baade Salvation Armyr uore de asé de Rohingyar torfóttu aró saf fore. Tabbe uçá aró beci bari zagói. Riyasuddinore tuáñra loóto no faiba, Riyasuddinore faile kotol goró en hoódde. Te yián de asé de, ocól manittú de asé de, aró ocól manittú félai do. Ki gorí faror, haré ki gorí faijjó? Beggún no de, añára na moillam de. Zedún ARSA sapotar asé, híin na moredde, híin na dukkót foredde. Hoçé, ek talabi maincóre haré hone ki gorí faijjó de hán nakkalla báiyain. Ocól mani maincóre de asé de, ocól man gorí ore nizor cómman nan nize hárai felor. Izzot loi no zane de maincóttu de asé de, izzot, tarár izzotore luksán goitté zaile tarár izzotor luksán, luksán, luksánor uore de asé de, zinor izzot asé, ítarar luksán, ítarar izzotor luksán gorí felor. Ki gorí faijjó 9 October lóti, zine enkelabor hélaf de asé de ektelaf gorér, tarare honó maincé Rohingyar torfóttu, Salvation Armyr torfóttu, añárar torfóttu, añára ki gorí faijjí de asé? Te cómman nizor gán aití ocól mani maincóttu cómman luwa foré. Zettór mazé ocól mani maincóre de asé de cómman diba, tuáñr cómman baribó de. Te ende galottú hotá ekkán aiyér, demakor mazé gúrer, ende hotá ekkán hoói félailam. Yiánolla bóli ki hálot ódde, ki óibo de, naki añár uore óibo, naki de asé Salvation Armyr uore óibo, yián báfa sinta kiyé no gorí. Añí hotá ziín fúni aró beggún ocánti gín baade cántir hotá loon no bái. Riyasuddinore hone ki gorí faribá de? Hone ki goródde? Gorí no faríyum de hotá ekkán hoóiyoré honó faida no asé. Añár ham añí gorí. Riyasuddine gorí no fare, Tungkine gorí no fare, Daktor Yunuse gorí no fare, Nur Salame gorí no fare, Abdur Rashide gorí no fare, Onju gorí no fare, Runi Selen gorí no fare, Kukelen gorí no fare, añára gorí. Te añára tarare gari, tarare ocólmani gorí óre nizor cólman nan hára félai diri. Sáñza kintu buk gola foredde háttú, muillo diya foredde háttú, átiyar doijje de mujahidin inottú. Zinor zoriya de asé de, Rohingyar de asé de, tokdir ói bodolibo, ítarar uore aró safai diya óra. Ítarar de asé de ocólmani goitté zaiyóre, nizor cólman nan hára félai di félai, baade hínor sáñza buk gola foredde háttú, muillo diya foredde háttú, añára ziyán niki tokdir ói bodoli dibo. Fura Rohingyar de asé de ekkán mustakbel. Fura Rohingya no, fura Arkanor sombotor mustakbel. Tarar uore de asé de añára aró de asé sokto gorí óre sáñza toiyar gorí boi táki. Sokto de asé de tarattú sáñza buk gola foredde endilla gorí. Goitte goitte ar asé yó ki? Zedún manúic ziyólot gelgói. Añárar moóccualla honíkiye gurufór mazé dua goittó hoódde fúna no zade, háram Abu Ammar Jununi ziba dañr borkatu, tañí Ruáingar de asé de gúmottú seton goijjé, morattú zinda goijjé, obábottú de asé de báfot ainné, ofikirottú de asé de fikirot ainné, ozikirot ainné. Hé manúic ókkol dua dua goittó no hoó de. Zar zar bote te razi ókkol zimmadari, zimma, zimma, zimma. Añár hotá yián zodi no córo de óile, añí uggúa giyar bútottu boni faijjum. Ruáingar de asé de, izzotdaror bútottu boni faijjum. Yiánor zoriya de asé, zattú zendilla bahaduri asé, zattú zendilla de asé kemota asé, zattú zendilla hotá asé, beggún hoói feli. E hotánor zoriya ki óibo de, ki gorí faijjí, ki gorí fariyum mumikká, añára ítarare ki gorí fariyum de, ítara añárare ki gorér. Eibare hotán hoónor zoriya Salvation Armyr uore hondilla de asé de, tabbe saf foribó de. Ítara Arkanor mazé hondilla tabbe toiyar goríbo de, rifujir mazé hondilla tabbe toiyar goríbo de, yíanor báfa sinta honikkottú nái ó bái. Toi hoói to fúnai no farir. Te ki goijjum? Allar hañsé dua gorónnan baade ar honó rasta nái. Gorí no farile ere goríyum ki? Hotá yó fúnai no faille, goríyo no faille, goríyum ki? Allar hañsé foiras don baade, Allar hañsé dua gorón baade, Allaye zodi se añár neta ziba Abu Ammar Jununi asé, tañre Allah rahám goille alga ói faron. Allah zodi se rahám no goródde óile, íba bair non, e Ruáingar de asé de forikolfona loiyaré, Ruáingar de asé de ham loiyaré, tañí bair óibo de yían honó dahá no zar. Maincóttu foórai uddá giyói. Abu Ammar hoó de íba foórai uddá giyói. Allaye de asé de Ruáingar de zehénor mazé Allaye Abu Ammaror hotábattirire Allaye ehsas gorí douk. Abu Ammar Jununire, Maulana Mustak sábore, Bangladecór hókumotor dilor mazé rahámot diyóre Allaye ziyólottu bair gorí douk. Elomor mazé nikuliyaror de asé de, 7 lombor de asé de, injiniyar boinne de yían dahái der. Baade elakar thaliyaré bair loito accíl de, elakar thal loi zagói de, Ruáingar bútore héndilla elomdar accíl. Baade zaiyóre Amerikar mazé Universityr mazé zaiyóre, kolejor mazé zaiyóre forfesari goijjé. Baade aññí uggúa siní, 88-r mazé, 92 mazé eri, 10 kelasor mazé lombor 1 fas goríyóre, Rengunor mazé de asé de zaibálla 88 no naki 86 mazé hoó zani. Rengun zaibálla rezol fail. Faiyóre, yían to dhoware thoware óiyore, Rengun za bon ói giyói de, hoó bosór zai no fare, amotto 92 mazé naki 93 mazé Rengun zaiyóre, Rengunottú 1 lombor de asé de dhigiri hásil goijjé. Ruáingar bútore aró fuain ókkol héndilla Kanadar mazé de asé de bibinno zagar mazé sóori gorér. Baade héndilla Irukor mazé bibinno kantrir mazé héndilla dhoóñr dhoóñr de asé de injiniyar, forfesar ókkol héndilla de asé de biggan ókkol bibinno decor mazé ham goródde asé. Te faida ki óiye? Nizor koumolla to honó uggúa de asé de forfesar boni no fare. Allah honó ottór mazé ítarare maf no goríbo. Zibáye nizor cómpotor, zibáye elóm foriyóre nizor cómpotor de asé de hóbor no dóribo, híbar hálot háilla binná kiyamotor maáñr ki óibo de yían tuáñra dekíba. Édin eggúa báiye hóm falar hone hoóbo, eggúa bidiyór mazé fúnidde, añár bafor háiyola aññí hoóde aññí lekáfora goijjí, añáttu kiyólla ar zonor hoóde ham gorá forer, daitto luwa forer. Macállah, Ruáingattú eddúr buzó diya. Añár bái óiye bicí loge zilli aró hotá hoiyé. Te Ruáingattú uçíyore kiyólla Ruáingar mazé de asé de, 1730 hijrir mazé hókumot giyói loti. Baade Ruáingar mazé manúic lot failam de, alhamdulillah, amire muhtaram Abu Ammar Jununi dá borkatu. Etolla hone elomdar añár sukor uore 1 lombor fura Bormar mazé, bidiyór mazé saiya goijjíl dibo hoiyé de, Ator Rahman Baggunar Molai Nasar sábor fua. Duniyai beggúlla fúinnil. Baade fefar fottikar mazé bekkúlla de asé de bairé gilgói. Ator Rahmanor de asé de dhigirir hotá. Ki óiye, koumor honó faida no óiye. Híbar elóm loiyaré híba tejarot gorédde. Allar muúntu dekíba hín loiyaré ki óibo de. Te hín de asé de añára gom no mariyóre. Añára de búl gorí félaiyí. Yá búl goríyóre 75 bosór molla fiça háilam de. E fiça híbattú basaibálla manúic, ze manúic Allaye añárar hañsé diyé, manúic híbaré loiyaré nizor decór de asé de zimmadar bonibálla, nizor decór mazé Hendila University ókkol banaiyóre forfesar bonibálla, Hendila University de asé de forfesari goríbálla, baade de asé de fuain cúaindóre de asé de cíkka goríbálla, fuain cúain cíkka zuggota bonibálla, e muúntu matahátor mazé ham goríbálla beggúne mocora goró na. Ruáingattú eén asé, oón asé, ín hoiyóre fázi ece. Honó faida no óibo, fázi. Nizor cómbot ailla, nizolla kessú gorí no faille, bana nizor fettólla niki dibar no faijjé de. Ói din añáttu uggúa ekkuare gar kecú ói gil goi Allah. Edin uggúa maincór hotá fúni, hon, mastor asé bóle, mastoror fua bóle, Anuaror ne naki hon namman fora giyé goi. Mastor Anuaror fua ne naki har fua uggúa hoiyé. Añáttu gar kete cúe giyé, asé Kuran, Kuranore añí mehénnot gorí cíkki. Kuranore estadi gorí. Tui híyan Allah cíkki di niki? Kiyamotor maçor mazé ar añí gadáre de asé de jahannamot baade Allaye jonnotor hañsat zaite dibo né? Añí Kuranore zeddúr cíkki, héddur zodi se añár cómbot aile, añí zodi se Kuranore no foóñsai de óile, Kuranor mehénnot foóñsai no de óile, Kuranor hóbor zani no de óile, Kuranor hók zodi se adai no gorí de óile, te añáttu gadá hon no ói fare? Añáre zodi se honíkiye tecarat de óile, honíkiye endila hoó de óile, ondila hoó de óile, baade te modrasat kore foijjé de, en hoó de óile, híyan zodi se añí demakot aníyore, híyan zodi se añí de asé de ulda báfiyore, manúic hínor uore naraz dehái, añí zodi Kuranor hók adai no gorí de óile, añáttu aró dhoóñr mosibotte jahannamor mazé ar honíkiye ói no faribó. Ek hotá céc. Añáttu aró endilla hóraf jahannamor mazé honíkiye dakól ói no faribó. Zodi se añí Kuranore estadi ziyán gorír, ziyán cíkir, híyan zodi se añár cómbotor hañsé no foóñsai de óile, bana Ruáingar hañsé bóli no, Musolman cómbote zedún asé beggúnor hañsé, ar duniyar insán zedún asé, manok ar no manok, ítarar iktiyar. Zanai diya foribó. Zanai no dite óile añí hók adai no gorí. Allaye Kuranor uggúa ayator mazé Allar nobire hoiyé, "Ya Rosul, tuñí zodi se uggúa ayat zodi se nages goró, añár bondar hañsé zodi se tuñí uggúa Kuranor ayat zodi se nages rakó, foóñsai no diyóre, tuñí hoó de nobir namottú haçi zaiba goi," héen hoiyé dhairek ayat íbar mazé. Tuñí hoó de ziyán niki mujeza faiba, ziyán niki nejat ajor faiba, yián hoó de bertó ói zaiba goi. Ar héen hoiyé de zagar mazé ze ze fonná foijjé ri, te íba zodi se nizor cómbotor giros boni no fare de óile, íba Amerikar giros boni, Amerikar notija faiba hoborot zaile. Ziba Englandor mazé zaiyóre giros boni híte Englandor notija faibo. Ziba Englandor mazé Bormar giros boni híte Bormar notija faibo. Ziba Musolman cómbot aile ham goijjé híte Musolmanor notija faibo. Íte mone hoile nomaz forok goi, zin goribo gorok goi. Tiyar ham goijjé de óile íte tiya faibo hoboror mazé. Cómbotor ham goijjé de óile cómbotor ham faibo. Paromani ostoror zodi se uggúa forfesar boinné de óile íte paromani ostoror notija faibo. Allaye Kuranor mazé hoiyé ze ziyán goriba yíanor notija faiba. Te tolla báiyain, hoborottú, hoboror mazé ende zaiyum hoóiddiri. Añí fañs ottó nomás foijjí, ruza dóijji, halas. Hóros óiye, fucá horí asé, gorí faijjí, fucá horí nái, Allaye añáre maf diba lage. Zobordos dora asé, zobordos dora asé. Zobordos dóra asé. Age no buijjílam. Zobordos dóra asé iín. Ekta prani añí ehón hálotor mazé ekta musolman de asé de basibar rasta no dekí. Añí Kuranore zettór mazé zettór buzí fari, zettór mazé dekí de beci kothin, beci kothin. Te tolla Ruáingattú de asé de elómdar asé. Eçé nam gorí óle honó faida asé? Nizor zobinolla zodi se honó Arkanor cómbot táile de asé de ettefak gorí óle nizor zobinolla zodi se nizor cómbot táile honó ekkán girós boni no fare de óile, te íbar fonnal loi íba zeçé zaibo, eçé zaibo diri. Iín Ruáinga koumore fúnaiyóre faida nái. Ruáinga koumore, Ruáinga koume zodi se Abu Ammaror namore zodi se muúmikká zodi se zikir no gorer de óile, muúmikká zodi se nocor goríballa kucíc no gorer de óile, hítattú naforman ar no táibo musolmanor bútore. Ruáingar bútore Abu Ammaror namore nocor goríballa, Abu Ammaror foundation-ore zinda raiballa, Abu Ammaror adob ahlakore maniyore Arkanor hókore adai goríballa ziíne sinno gorá no dibo, Allar kosóm, íte de asé de musolmanor bútottu de no óibo. Kiyólla añára beci lamba thaim fíça aiyí, híte de asé de kaferor bútottu ówa foribó. Ikká de ikká, ikká faida deháiyore, Abu Ammaror nammanore añára felaitó saádde, héndilla zodi sokót de óile, incáalla kiyamotor maçor mazé musolman boniyore hoborottu uçí no faribó, incáalla tuáñra dekíba, moronnán baki asé de. Kiyá añára 75 bosór mula beci lamba thaim fíça aiyí de, híin óiye de Ruáinga. E Ruáinga híbare morattú zinda goijjé de Abu Ammar Jununi. Morattú zinda goijjé de. Bekufottú de asé de ahol gola diyé de. Buzdilottú de asé de. Héndilla ki goijjé de? Buzdilottú firaiyóre morotfuain banaiyé de. Hímmotore zuhar gorí diyé de. Añdá sukore gom suk banai diyé de. Beimanore imandar banaiyé de. Mari há de koumore mari fare de cíkaiyé de. Suri rai no fare de zagar mazé átiyar dóri deháiye de. Zalemor fiça há de kintu zalemore fiçi fare de cíkaiyé de. Íba óiye de Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi. Íbar fuañre fuañre sáti di diba Moulana Mustak sáb. Ruáingar bútore ze zeén hoibá hoógoi, e foundation íbar mazé aiyóre ham no gorér de óile, incáalla íba ze óibo goi, añí óile añí, uite óile uite, alem óile alem, zoneral cíkka óile zoneral cíkka, incáalla kiyamotor maçor mazé summa incáalla, íba de asé de incáalla. Muminor hátaror mazé honódin uçí no faribó, musolmanor hátarot uçí no faribó íba. Kiyólla añára beci lamba thaim, añárar uore jihad foroz óiye, jihad foroz no óito buli honó osubida no accíl. Jihad foroz no óito, honó osubida no accíl. Jihad foroz óiye de etolla buli, añárattú de asé de uddáp óiye, sinno gorá no forer, Ruáingar de asé de lombor faiya de asé de digiri loiye de híin ó tuwa no forer. Añárattú Abu Ammar, Háfez Atullah sáb, daá borkatu, ziyán foundation toiyar goijjé, añí ekkán zani de, honíkka añár loi ar zodi se mukámuki ódde óile, añí hé andaze zuab dibálla añí toiyar ó así. Añí toiyar ó así, incáalla. Ottó íbar mazé zettúra alem óbok goi, zettúra follan óbok goi, zettúra zeneral cíkka óbok goi, zettúra imandar óbok goi, Ruáingar foundation or mazé zibá Abu Ammar Jununi zibá foundation goijjé, íbar matahátor mazé ham no gorér de óile, híte kiyamotor maçor mazé lot faibo, incáalla. Ze zeén goríbo gorók goi, añí honíkar ettalabi no gorí, Kuranot ziyán hoiyé, añí híyane hoóidde, zodi cé añáttu ayat tuwódde óile, añí ayat dahái dibálla de asé de. Ki así? Fostut así. Ebbare de asé, sóyong sombunno fostut así, incáalla. Añár hotá no, Kuranor hotá. Yián buzí faijjó de óile, onorar faida óibo, buzí no faro de óile, zar zar digiri loi zeçé zeçé zaibar, eçé eçé zai fariba. Añár baf ók, añár ma ók, añár bái ók, añár bóin ók, añár faijja ók, añár decóitta ók, Ruáinga ók, maiyafuain ók, morotfuain ók. Incáalla, zar zar digiri loi zeçé zeçé zaibar, eçé eçé zai fariba. Kiyólla Abu Ammare rasta toiyar gorí diyé de etolla. Aiyór no aiyór tuáñrar ektiyar. Montor híbar hók íba adai gorí giyé, zendilla Allar nobi, zedún nobi eriya, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, akéri zomanar nobi, tañí de asé de, híbar hók adai gorí diyé, adai goríyore giyé, beggúnore de asé de, tíya goráiyore, bowa goráiyore, Allar loi goba goríyore, héngori dino mozaiye, dinor hók mozaiye. Yá yó Ruáingar, Ruáingar de asé de, Ruáingar hók mozaiye, dinor hók mozaiye Abu Ammar Jununiye. Héçe baade tuáñra no goró de yián tuáñrar ektiyar. Yián tuáñrar ektiyar, montor zar zar digiri diyale, te de asé de, hoçé hoçé zaiba de yián. Lot faiba, inshallah. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.